Bonswar, nou bilten pour sa Sanmdi le 22 Desanm, nou konmans avek gran tit. 36 fanmir dan distrik St Louis pe termin sa lannen 2018 konman propriyeter zot prop lakaz. Vis Prezidan Vincent Meriton in fer rapel ki i annan 15 milyon dolar pour ede devlop lekonomi ble. Departman Tourizm, an kolaborasyon avek lasosyasyon ki regroup bann letablisman touristik dan pei, i organiz formasyon pour bann pti letablisman touristik lo Praslin. E Lanmerik, plizyer servis gouvernman in aret fonksyonnen apre ki bann manm Kongre pa'n reisi tonm dakor lo bidze. Bann detay aprezan, 36 fanmir dan distrik St Louis pe termin sa lannen 2018 konman bann propriyeter zot prop lakaz. Sa i vin apre ki sa bann fanmir in ganny lakaz dan en housing estate Belonie apele Olive Housing Estate. Sete Prezidan Danny Faure e Minis responsab pour lakaz, lenfrastriktir ek later, Pamela Charlette, ki ti ofisyelman ouver sa housing estate. I annan 12 lakaz ki annan trwa lasanm e 24 ki annan de lasanm. Sa morso later ki sa housing estate i lo la ti pour Madanm Therese Oliver. Swivan negosyasyon ki ti ale pandan plizyer lannen, gouvernman ti finalman aste sa later an 2005. Se Allied Builders ki ti'n ganny kontra pour fer sa proze ki'n pran 3 an pour konplete. Sa proze i tonm dan kad langazman 24 lakaz dan 24 mwan dan 24 distrik gouvernman. I osi premye group lakaz ki ganny fer alokasyon an servan sistenm pwen. Vis Prezidan Vincent Meriton in fer rapel ki i annan 15 milyon dolar pour ede devlop lekonomi ble. I ti pe reponn kestyon konsernen plito ek bann size ki annan pour fer avek son bann portfey dan son dernyen konferans lapres pour sa lannen. Lekonomi ble i enn parmi son bann portfey e kestyon ti lo kwa ki pe fer lo teren pour fer avanse sa konsep lekonomi ble. Sa premye inovasyon ki nou'n fer lo nivo mondyal par lans en blue bond, en sovereign blue bond, le 29 Oktob, ler mon ti Bali, i en premye pa dan sa direksyon. Avek 12 milyon roupi konman dan Blue Investment Fund, avek, pardon, 12 milyon dolar dan Blue Investment Fund, avek 3 milyon dolar dan Investment Grant. Sa bann larzan i la pour ed bann dimoun kapab envestir dan bann domenn valer azoute ki promouvwar soutenabilite. Dan lapes, par egzanp, nou pa pou donn loan pour aste bato pour al lapes. Be en legzanp, nou kapab donn loan pour en bato lapes kapab transform li en pti bato krwazer. Pou donn loan pour en dimoun oubyen lakonpannyen pour li anmenn valer azoute dan lapes, par egzanp, bycatch, process bann bycatch pour konsonmasyon lokal, Seselwa, oubyen pour popilasyon touris ki vin isi, oubyen menm pour ekspor. Fodre dir ki nou pwason i an gran demann dan larezyon e odela. Yer menm, mon annan diskisyon avek bann diferan lazans kot bann pei Lerop pe ankor demann nou pwason pour anvoy zot marse, swa canned oubyen fre, akoz i en keksoz ki fre e i annan en valer eksepsyonnel lo nivo enternasyonal. An menm tan, dan lekonomi ble, mon'n ganny en koze avek en dimoun, en antreprener, ki'n kapab dekouver serten valer syantifik dan serten lespes gomon, e i annan travay ki pe ganny fer pour kapab gete ki mannyer nou kapab patant sa bann dekouver ki'n ganny fer e servi lo nivo enternasyonal ki vin benefis pour nou antreprener lokal. I annan plis ki bezwen ganny fer, sanmenm ansanm avek Minister Lapes, avek Lagrikiltir, nou pe finaliz serten travay ki bezwen ganny fer lo en plan ki apel Mahé Demersal Management Plan pour gete, apre pour deklans plis bann prosedir ki dimoun i kapab al kot DBS, sa Blue Investment Fund i pe ganny zere par DBS pour kapab ganny akse avek sa loan. So, i annan lezot bann lorganizasyon non gouvernmantal, i annan bann dimoun ki le fer resers, i kapab apply kot sa Blue Grant pour fer resers dan en lespes ki santi kapab annan serten valer syantifik, valer pharmaceutical oubyen valer medisinal, ki demen ou kapab devlop IP, intellectual property, patant sa, e apre vann oubyen devlope an partenarya avek bann envestiser ki annan larzan. Departman Tourizm, an kolaborasyon avek lasosyasyon ki regroup bann letablisman touristik dan pei, in organiz formasyon pour bann pti letablisman touristik lo Praslin. Partisipan i ankouraz bann lezot letablisman touristik pour partisip dan bann tel formasyon letan i ganny organize pour zot devlopman personnel. Sa formasyon 4 zour ti pe target bann propriyeter pti letablisman touristik e managers lo Zil Pros. Lo Praslin, sa ti deroul kot lotel Oasis Grand Anse, dan prezans Sekreter Prensipal Anna Fortune e Chairman SHTA Sybil Cardon. Chef Eril Morel, sorti kot Lakademi Tourizm, ti baz son sesyon lo ki fason pour azout en latous kreol avek manze e labwason ki zot ofer kliyan. I ti menm prepar konfitir avek bann fri lokal ki sa 12 partisipan ti ganny sans goute. Non, i vreman bon. Sa enn ek passion fruit i vreman enteresan, konn en bon pti gou eg avek. Mon pa ankor gout mon krep koko, mon pe al gout li la, akoz mon enterese ek sa enn, premye fwa mon pe al gout li. Sa bannann i vreman bon. Zanmen mon'n deza gout li mwan. I fer premye fwa mon goute. Mon sey al fer dan lakour konmsi, non? Ou panse fer bann pti keksoz kreol koumsa pour met dan lotel? Mon war li, i ase litatif, i ase bon. Kliyan pou satisfe. Olye ki zot pe manz sa ponm, sa frez preski toulezour. Si nou fer sa, mon krwar nou pou al en pe pli devan. Dernyen fwa, sa menm training ti ganny fer Mahé e La Digue osi ti annan enn avek menm lobzektif. E dapre Departman Tourizm, i annan 60 poursan pti letablisman touristik dan pei e i annan en nesesite pour form bann managers ki laplipar i annan en biznes familyal ouswa enn de dimoun selman ki pe fer marse sa letablisman. E nou vwar pour dir zot, nou pa demann zot pour zot ganny okenn sertifika kalifye. Dan bann gran lotel, ou bezwen annan en GM ki kalifye ek sertifika, ou bezwen annan bann food and beverage managers, et cetera. Me dan bann pti letablisman nou pa demann zot. Selman nou'n remarke pour dir i annan plizyer zot ki zot bezwen ganny some sort of training. Akoz zis zot deside pour zot sanz zot letablisman from residential into tourism without any background. Zis zot war pour dir zot kapab annan, zot annan en building, zot annan en landrwa, alor zot dir, ok, mon anvi fer biznes. Me nou, nou santi kekfwa in ler pour nou konmans donn zot bann pti training, pour zot kapab konnen ki mannyer pour run en pti biznes successfully. Nou ti ganny lopinyon de partisipan. E nou pe aprann en kantite, e mon ti a voudre ki zot kontinyen e ki lezot owner bann pti letablisman, zot vin join zot, zot vin aprann, e i annan bokou pour aprann ladan. Mon anvi aprofondi mon konesans. Nou deza pe pratik en pe sa ki zot pe montre nou, me mon ti'n zis anvi konn en pe plis ankor. Gete si mon pe donn sa servis ki zot pe demande, e mwan, wi, mon satisfe, actually, ki zot pe ofer mwan ozordi. Mon pe eksperyans en bon pe, sirtou bann bout lakwizin ki mon war i pa parey kot nou lotel pe fer, me mon ti a swete ki ti ava annan en dimoun ki travay egzakteman dan lakwizin, ki ti a kapab la pour eksperyanse, pour war ki mannyer i fer, sirtou dan nou lakwizin kreol. Desann dan lavil bann dernyen zour avan Nwel pour aste keksoz tel ki kado pour sa zour spesyal in vin en tradisyon. Selman de zour avan Nwel, nou lekip ti fer en letour anvil bomaten pour get en pe lanbyans. Parey toulezan, trafik i entans dan lavil pandan bann dernyen zour avan Nwel. Me sa pa'n anpes sa gran lafoul dimoun desann anvil pour aste sa ki zot bezwen pour sa sezon festivite. Kot Orion Mall, bann vander ti paret satisfe avek lavant. Kot nou lavant pe al treman byen, vi ki nou'n ganny bann nouvo stok. Ler mon pe gete nou bann rido pe al pli vit, akoz nou konnen pour dir la Nwel, dimoun bezwen dekore, met an ord. Lavant pe al byen, bizi, i annan bann nouvo tablet pe antre, bann dimoun kontan, ti pe espere, nou ti krwar pa pou gannyen, nou'n gannyen. Nou pe vann plis ki lannen pase la, nou pe gete a. Ti osi annan group saritab ki ed bann zanfan, Make a Child Smile, ki ti pe vann tiket lotri. Pour nou, lavant tiket nou war li i pe al ase byen. kanmenm nou pe vann par enn, de, me selman nou war li pour dir dimoun pe aste akoz i pe aste pour en bonn koz, pour charitab. Dan lari bazar, ti landrwa kot ti annan plis dimoun. Serten vander ti'n profite pour vann zot prodwi an deor laboutik. Lavant i al ase byen. Sa de dernyen zour, avantyer, yer ek ozordi, lavant i ase oke. Anpakte kado i en latas ki paret konplike pour bokou dimoun. Alors, ti annan landrwa dan lavil ki ti pe ofer sa servis. Parey toulezan, i annan album Nwel ki sorti. Sa lannen, i pa'n en leksepsyon. Selman de zour avan Nwel, eski sa bann album pe vann byen? Pe ale desann. Akoz ou krwar sa pe arive petet? Teknolozi. Teknolozi afekte en ta lendistri lanmizik, lavant CD. Pa pou kapab fer nanryen. Mon krwar bann artis fodre zot vin avek en nouvo lapros. Se vann lo website, se fer pen drive, met dan laboutik. Zot pou bezwen mars dapre teknolozi la. Nou lekip ti osi fer letour dan bazar. I annan marsan ki'n satisfe avek lavant, sirtou legim ek fri. Wi, depi bomaten nou konn en bon pe, me la preski fini, donk nou vin en pti pe an retar. Konpran? Akoz si ti'n vin pli granmaten, ti pou zwenn en pti pe, bon pe dimoun pe fer antour antoure, ou war. La akoz ta osi pe vini, dimoun pe konmans mont kot lakaz, nou fini aste. Ozordi vin granmaten, ou war se aki fre menm. Savedir ou pe dir mon'n ganny en bon pe kliyan menm ozordi? Move kantite, depi yer bon pe. Par kont, i annan ki pa ti partaz menm lopinyon. Mon pa ganny 20 an depi ler mon la dan bazar. Be lontan sa ta dimoun ki ti al kot bouse, ti aste lavyann, be ou pa pe war zot, ni menm legim, ou pa pe war vann. Be mon war konmsi nou nasyon i dan latristes terib, ki mon pa pe ganny konpran kwa latristes. Me koz ler di ou, Novanm, Desanm la, dimoun pa aste pwason. Aste bann lapentir, kado, en? Pwason, lavant pa bon ditou. Konnen si kreol osi napa larzan, en? Menm si bokou dimoun in desann anvil ozordi, eski dimoun i vreman dan sa lanbyans Nwel? Tou keksoz i byen. Mon war tou dimoun in desann byen anform. Oke. La, lanbyans Nwel i parey toultan, konmsi tou le Nwel, i gou. I annan konmsi en bon pe keksoz. Lezot dimoun ki pa'n oule koz devan kamera i panse ki lanbyans i la, pandan ki lezot i dir ki i annan keksoz ki en pe ser, me toudmenm zot kapab marsande. Lo kote enternasyonal, nou al dan larezyon kot siklonn Cilida pe kontinyen apros Moris e biro meteorolozik sa pei in dir ki bann kondisyon letan pou deteryore. Zot in met an plas en lavertisman klas 2. Touzour dapre sa biro, 4 er, sa siklonn ti anviron 279 kilomet nor-norles ek Moris. Cilida pe bouz a en vites 15 kilomet a ler e sipoze pas anviron 200 kilomet norles ek Poudre d'Or demen granmaten e i sipoze annan gro lapli. Dimoun lo sa zil pe ganny demande pou pran tou prekosyon. Avan terminen, nou vwar bann gran tit. 36 fanmir dan distrik St Louis pe termin sa lannen 2018 konman bann propriyeter zot prop lakaz. Vis Prezidan Vincent Meriton in fer rapel ki i annan 15 milyon dolar pou ede devlop lekonomi ble. Departman Tourizm, an kolaborasyon avek lasosyasyon ki regroup bann letablisman touristik dan pei, i organiz formasyon pour bann pti letablisman touristik lo Praslin. E Lanmerik, plizyer servis gouvernman in aret fonksyonnen apre ki bann manm Kongre pa'n reisi tonm dakor lo bidze. Vwala, se avek sa ki nou termin sa bilten nouvel. Mersi pour swiv e bonswar.